hita. Dami ni di patana sumurun sen saluku na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani di batari hita imana tarsura di 2 Korintus 10 ayat 5 1 ayat 10 tangyok kamu mahatani di batam. Ujuni hamuma dirimuna manang di bagasa kapur siyaw kamu. Sulikit hamuma dirimuna naso ditadda hamudo dirimuna pabuan ng Yesus Kristus di bagasa kam. Ay iyasui sado do naso taro doham. Alay dihirum rohaku tadda muna do dang naso tau hami. Alay martanyang do hami tu di bata. Asa unang diulahamu agi aha na roa dada asa hami idam na tao naing hamu mangulaw na dinggan di pangido roha namin nampi songon na sa tao kami idam edang adong gugu nami mangalo hasitongan ni sa dog makukup hasitongan idam ay las doroha nami hamu margugu nampi gali hami laos oddo tangyang nami naing gabi tuguro hamuna di bahini surat songoni di na holang dope ahun asa unang posi pabahin aku dungro aku berguru tuwaso na nilihon ni Tuhan itu ahun laho pauliw dihon dada manigaing opelek ka dongan selasma rohamuna sayol mahamu patugon jala apuan sada mapikiran muna raduti hamu madami asa didongani di bata parholong roha jala pardemeham masih tabi mahamu marhiti-hiti umman abadia namanongos tabi tuhamu saluhut akan abadi say didongani asini rohani di Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata do parsareton di porbadia mahamu saluhuna idon sahana hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Yesus Kristus adong wasada barita namar donga puda ima di sada minggu hubas bedo akka ruas laho mar minggu tu gereja adoro setipu kapar mingguon dina hudul bima akka ruas do parhalalu tepu marosi bolis di jodoh di gereja mamitro gaur mah nadiwa marsura mardongan biar jala marlujung pasining si bolising akan nasibui marlujung di lojok koma sin bagasan aladang masahala naso olo haruar jala hudul tenang di bangkuna dangadong biarna songon natar halomong si bolisi hiba mamat ton inna rohana di jono si bolisi ma ibana hudilok dang ditadahuahu batakas do tadda si bolis do hodangi dinna ibana pelan jadi dang mabir hutuahu dinna si bolisi muse hutabago sorana dang mabirau buasa dang mabir hutuahu ay nung nga marhaso hotan audo ibotom di jabu oba puluh lilingna ninna amatay outsura inahian na huduling rado honon nama nunga marhaso hotanau do lem oba puluh tahun iya tung sipata sibuli do nga sari peniba basa mapula do honon iboto manang leni sibuli sate alani aharan do honon ni baritay tuhita ima ala nasibulison ala danga dongbe roha daming dia makarong sa porsyaon di bagasan Yesus Kristus tarbarita do huria Korintus sada huria na jongjong di tonga-tonga ni hamajuon ragam dokka bakko na masa di lo Korintus nang haron ni cholma pe setong hatok mo bawa gijang ni roha cenderung do na manigay akka ruas ni huria na adong di tonga-tonga ni huria Korintus masa do na siya muji-muji diri na ido ban na pola sapi si Paulus rupani
asa unang berkecang roha unang memuji dirina alai Tuhan ima dipuji buita ide di 2 Korintus 10 ayat 10 itu dia makadong saha porsyaon di huta Korintus yado dipangido Apostol Paulus asa ditanya kon nasida akka parukilon do akka pagucunan na masa diluati jelas ya kura Korintus yado di pamasa Apostol Paulus nang songone papungutupa tu Jerusalem taringok tu na Marcel Leon tardok buas donan anggo huria Korintus jala gurang dupiak kana masa taida diakka huria Korintus alai nanang idota di bagas 30 tahun surat 2 Korintus nani suraton ni Apostol Paulus om hira-hira di suraton manaw di tahun 55-56 do hata elek-elek asa mangulu di bagasan ima holong do dami huring molo pero akka pangucun molo pero ima hamono asa ditedana sida dirina asa ulo sida masorminan tuhata ni debata asa rumasi idota memang taida do di 2 Korintus molo tape huti nak kaningan mamukasin ayat li san ayat sada 1 ayat 10 tulur ditaringoti do ima taringot tu akka partinadan naksone soso-soso mardongan pangiduan asa miel di dasida di las niroha huriyay jala olo ima nakengani di bagasan holong nasit tuhata ay holong di bagasan las niroha do dami do hala Kristen na di Korintus buwi nakengani ima di bagasan patuluson tahini di batam alani diduti si Paulus do pangiduan nain asa di haroroni huria Korintus ima asa buina sida menyempurnakan holong nasid debata si saroni huria Korintus ima menyempurnakan hidup nasida tingkatan nasida ima akan ngulu namar parsara do dinggan nani ni holong ni roha do dame di bagasan Jesus asa dun tubuh nian ima pakilalan nasonang gak bisa sada keluarga nasida pola dok ima asa stogu jala sada pikiran do parholong nasida di rupan di batang sada si ingot taringot tu ngulu ni hurei ima asa totong nasida olo masih pada sipan ala tarlumobi ma padi poson di bagasakatan di batang hidup bena tekas naking dok taringot tu na mangaruti daming nalidu harap molo say di padok dumpe soadong parukilun asa di si Jepang daming gari ada tahi di bagasan na masih tahun nido pelta idota jala hilalaun ni rata dame na situ hatai dame tidak akan pernah kita rasakan kalau kita tidak pernah menderita dame sejahtera yang sejati justru muncul di saat kita menderita aladang nama dok beta hita marukil dan nama do asa beta hita menderita asa di hita las tiroha do dame dang nasoning dan jumpa kita damai asing ni holan di bagasan Yesus Kristus hidup bayi na di hatahon Apostol Paulus dituluga na pinasa na imam ngulutta na mangulu di bagasan Yesus Kristus dan sa iluca at dirita madiori jala madcahay dami na seperti yon holan di bagasan Yesus Kristus jala di bagasan ibana namar basa-basa tu hita nunga manguli hita di bagasan dami ay so di basa-basahon ibana so adok kasonangan di colma say gaor mapikiran ng rohanabi di wakal nga sa hapor siyam soso ni Apostol Pauluson asa diraduti huria Korintus maimanaking saroha sa pikiran dami na siya Kristus na matahon na si dadwi asa unang masyangatan asa unang adong na masiguturan na sida naong madjakon Kristusin ala si pardami do parholong do di bata asa kahalat na puna di bata ikon do di bagasan dami do di bagasan nasarohan na sa pikiran ikko sa dilului do akka na porsi di guru na kakolongon do di manakay na masitabiya do na masyumam molo di do nakay ni son istila na ripakiri si Paulus ima na badiyam lapatan na di patoran son salam na masay bagas do parsoran na masay rosu
naso mura-mura unggil ni rohan manang tuisipe dang nagabe rupane gabe masyumban do akay nang bao akapatanga daw alay nang harosu do rehon dari sidak umum manabadi marhiti salam na masih tabiani dang be manigor huro hamida hasurungan nyakadongan jala dang be sepis mata mida akka na ditorutta manang kanahurangan. Dunia ini penuh dengan orang-orang yang berbeda. Sehati dan sepikir sesuatu yang tidak boleh kita kedepankan. Dengan sehati dan sepikir kita akan mau belajar mengerti dan memahami orang lain. Keluarga bisa hancur jika suami istri tidak lagi sehati, tidak sepikir, tidak lagi berdamai. Kalau ada orang yang lebih dari saudara, jangan iri hati. Jangan memfitnah, tetapi saudara harus belajar sesuatu dari dia. Kalau ada yang sama dengan saudara, berikan dengan tanganlah. Jika ada yang di bawah saudara, angkatlah dia supaya saudara bisa menjadi berkat bagi kemuliaan Allah. Odosada salam manang umman abadiya. Nani dokna nadi bagasan surat ni Korintus om. Alani di tasaluh na lahu mangulahu-nis. Sadar na tamasa takas naking di ayat 15 lahu mangucungi saluh neng. Saya didongani asin di rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong di rohani bata do parsanto di dia ikon gawe beta pangasahon gugum sadiri dang haposan dang adong terbaik kita yang gugut tapat tulusoni ala tayingok ma ikon sudi sempurna penyempurnaan semuanya imana kengan di bagasan nasarawan sa pikiran do di bagasan dame molo holong nasian di bata di padongan yang natuhita ima di bata si tulus adai gabi tarihok mahita pa Jepang tumakas mamusita ula dia kahubasan ima di bagasan lomon di bata dungi lubang mapakapakilata sonang marohatta jala nung sonang ngulutta ang ditonga-tonga ni parsoran nang dikeluarkan nang di Korea di panguluan namar sada-sada say totong marsangap di bata si tulu sading alanima di bagasat 30 tahun naing ma dami di tonga-tonga ni nguluta unang biarong be na sibolison alay holong na siya tuhat tema madungan hita amen mauliate mariho ali Tuhan di bata na madungan hamis sa na amen.